Hey, kathā leikhala Tangkhulnaobing. Aja ina kasāngkha thili upload rāsāna yang iwui video hi. Aja ina khararchan hāngsihaowa. Thāda iwui ningli phaningakha thāda ina share sāngai jaole. Nui leilaga shokhai experience. Nui leilaga jaja shokhaomo, ithum ara kaphungli okthuihaomo. Kachiwui khararchan kavā sāra lam jangla. Nawui khararchan, kachiwui khararchan kavā ina, nawui ngasotnaowui khararchan, iwui da, iwui khararchan leila. Ara hina first part pa ho, second part pali ina haru khaliwui khararchan hāngsa phara. Kha first part pa hi aja hiliva. Ara i hi nui leilaga, i hi Shingtanaone, yang, first le. Shingtanaone, laga ishāva hi Tanruinaona, Leisen, yang, Sinakeitheiwui tungli lei. Eina ara, i, ishāyi shuli ungpamda leiya. Ishāyi shuli ungpam hi, i hi class KG thāda ungpammai de. Thāda nuilai ungpammai va. Kha aramva, i ngasotnaobing hi, iwui tholabing hi, katong riak theiser haina aramva, kong naido pammomo. Katong riak theiser haina kha, iva mirinli mariaklākrang jine, iram kong chi tāna chila, iram naoshinaobing vangva chi katā mavāpaila chi, tāhaida, mavāmasuila. Kha aram thāva kong naida, ru, ru, zangriak, yang, Sunday school kavai zangriak, zangriak, ina ithumla, ila riak haowa naoda. Kha sāda pamna ila, eina ara first khaung atamli ili. Cho, ishāyi longna, hey, alila ngasolo da ili ho, ilila ho jire, ilila hāng jire, laga ithum yaothui no, yaothuila ara kongli, kong naomo laga sāomo, chieina kongli riak khanganaoli ringphāmei, maleilaga activities ye. Football khangaroi na kongli riak himangda. Chieina khuikaphā. Khararchan jat jat rāra ko. Kha aja kongli riak chi hāngsā kajila. Kongli zangriak chi. Kongli zangriaklaga ara, cho, na mariak theikhala, chieina iwui overconfidence chi nui leilagala. Ai, khiwuivang mariak theimarkhala ya. Athumna riak chi yangakha paina da thei chanda. Eina theikha, oi, na zanglu, na katharna nawui riak yangsa jihaila. Chieina pai zanghai. Pai zangakha zangthivāhaina wui hi. Zangthivāhailaga mashoklākthu ji. Chieina i ngasotnao khareng ngamda, akha zangvāna katina rarmeithui, maida ishiwui ching chaiya na katina rarmeithui. Athum, ana zanghokhuilāk jiakha thālen thinakha, zangkhunkhuilaga, kashokli, amathikli namkafu, laga tiram khashokla pamsāwa, i thuikhamathuk chang, thuikharing atam chi yaole. Chithāda, i overconfident leida. Chikha paida phaning chang da lei nganuisāda yang. Chithāda tarali luplaga hunkha thivāhaida lei. Minute akha makāleira leiwa thivā chi. Makāleimara ve. Mathemne mahāngramna. Kuplāk eina, thāda thuklāk eina. Khararchan masāhaimana. I ngasotnaobing eina yang, as i kayākha sāng thivā, i nganui leilaga thā, chi naoda khararchan sākha theilapai. Aruiva mahāngrarthu. Chi chithāi. Next li, haru khaliwui khararchan hāngser.